Iko na di ora suparo na asuke ang mobile na ito mane ora na hoite na mobile kitari mari kana hare busuk hukul tulung tulung ke phai jokana na ba pura kiri mai singsa gana si thang ragli ya tilu na ba kon phan sap mali ya tilu na ja luya da ne pura hukul tulung tulung na ni ba ulo hukul thak mane pura na de gana o thang na ma kham ting thaka pura kuna phan marakli ya sim sam joto kham pai be kenai di mo ani mobile ta kasa mo ani mobile te ke tong mane kai ni tong wa ke mo realme mobile pura ses thaka pura na ni ba bom ting thaka pura ses kiri suka ang jo tono koina mo sungo kisa mobile no kaham ke use ke bedi hinai horo tabuk noita baji tongo hangke ang tabuk video ma khaimani karon hingke ang mobile nai tongman tongmani ani mobile at kisa tungoi pura hukul phai mobile khetare mareka pura mobile khamai nai pura sim ro jotun kham thame hangke ang no phurong nai ani mane ang kiri sukka tini pura video nai tongma Facebook video ang hingke pura khamai nai hukul tulung tulung at kasa ani mobile pura hukul tung phai hangke ang pura kiri mobile kheta ta tina ang pura hukul tulung tulung mobile pura kham thame kya sim ro jotun kham thame kya hingke ang apun kiri ka hangke torong ang obo kok kusar na musungo je pura mobile nai ya ko net on khai nai ya ko tungo apru kisa mobile no net off khai phone no thanda na bagi berai ton di tangke tini ani mane puti bong thaka mo kaitor ni nai khlai ma bai no ang boku no anglia safety no ka ang safe no ka abono by chance try rok nai khangke bahai khamo srai rok no bisi phone rok ta phone si tangke an mo mobile brush ma hai ta sa tei bos srai rok nai pro rok ong khangke bro boku no sai mi ang thana ke sapano rik se diba abon bagang no ko khasana bagisi tini video ma khai gang ta bo horong kyang no mobile phone nai nai diang pura kiri khamar ke no